Po, pumunta kami sa birthdayhan. Sino ka may birthday? Ayan na ho. Ikaw, wala ka pula eh. Yan! Oh, yan. Yan ho. Oh. Yan. Ito daw, naka-ready na itong batang to. May dalang sili, silipin. Ayan ho guys. Video? Ay, ito po pala. Silipin. Oh, yan ho. Okay. Alright, Ito na ho. Lantak. Happy birthday to you. Kain na na. Happy birthday. Ito si Boss Dani. Boss Dani! Happy birthday! Ito. Oh, yan ho. Kain na na. Una ho si Bulik. Oh, ito ho. Ayan ho. Okay. Ayan ho mga handa na yung may birthday. Oh, relax lang ha, relax. Oh, ito ho. Madam, dito sarap yan yun.